Hai, Assalamualaikum. Saya Zul daripada Komponi DIY Malaysia. Hari ini saya nak share cara nak pasang alarm sistem untuk rumah yang paling simple dan paling mudah nak pasang. Tapi function yang ada pada alarm ni lebih daripada alarm yang biasa ataupun alarm yang konvensional. Ni dia punya sensor untuk alarm ni, dan salah satu sebab utama kenapa alarm ni mudah nak pasang sebab sambungan untuk sensor dan juga security hose ni adalah secara wireless. Jadi nanti tak payah nak tarik kabel, nak buat wiring, tu semua tak perlu dah. Dan untuk sensor nanti pun, contoh macam ni door sensor ataupun window sensor, yang ni cuma kita lekatkan guna double sided tape saja. Okey, dekat dalam ni dia ada punya user manual. Ni dia punya smart security hose ataupun controller dia. Kemudian dekat sini ada kabel USB. Sebab untuk dia punya hose ni, dia cuma gunakan power USB saja. Ni dia punya mounting screw. Kat dalam ni dah tak ada apa dah. Kita tengok dulu apa port ataupun interface yang ada pada smart hose ni untuk kita buat sambungan nanti. Dekat atas ni kita ada micro USB port. Ni dah sumber power utama untuk kita hidupkan kita punya smart hose ni. Kemudian dekat sini kita ada switch untuk on dan off kan backup bateri. Sebab dekat dalam ni, dalam hose ni ada backup bateri 3.7 volt 500 mAh. Jadi ni kita ada option sama ada kita nak gunakan ataupun tak kita punya backup bateri dekat dalam ni. Jadi kalau power trip pun alarm ni masih hidup sebab dekat dalam ni ada backup bateri. Kemudian dekat bawah ni kita ada untuk audio out kalau kita nak gunakan external buzzer ataupun external siren. Tapi siren yang ada dekat sini pun memang dah cukup kuat dah. Kalau saya tak perlukan external siren sebab ni pun dah cukup kuat. Dan bawah sekali kita ada switch ataupun button untuk on dan off kan wifi. Dekat sebelah sini pula kita ada slot untuk kita masukkan micro SIM card. Saya nak masukkan dulu SIM card sebab fungsi SIM card ni lah untuk membolehkan kita punya alarm sistem ni untuk menghantar SMS dan juga buat call kalau dia detect ada pergerakan ataupun ada pencerobohan dekat dalam rumah kita. Selain pada tu, kita juga boleh call nombor yang kita masukkan SIM card tadi untuk kita enable ataupun disablekan alarm sistem ni. Dekat sebelah depan kita ada button untuk arm. Arm ni maksudnya untuk kita enablekan alarm. Kemudian yang ni button untuk disarm, untuk disablekan alarm. Dan button yang tengah ni adalah SOS untuk kita trigger alarm ni secara manual. Contohnya kalau macam kita dekat luar, anak ataupun isteri kita dekat rumah, kalau dah kita masang, ditekan button SOS ni, kita akan dapat alert ataupun notification. Dan pada masa yang sama, kita punya buzzer ataupun siren akan berbunyi. Dekat sebelah belakang ada kita punya siren dengan kita punya bracket untuk kita mounting ataupun kita gantung kita punya security hose ni. Jadi kita keluarkan dulu punya bracket ni, kita gantungkan bracket ni. Kemudian kita cuma perlu sangkut saja kita punya security hose ni pada bracket ni. Okey, kebiasaannya untuk sistem alarm yang biasa ataupun yang konvensional, controller ataupun hose ni orang akan letak dekat belakang pintu. Bila kita masuk rumah, dia akan ada delay. Kemudian kita akan disarmkan. Tapi untuk yang ni, tak kisah kita nak letak kat mana pun. Sebab kita ada banyak remote. Kita ada RF remote, kita boleh control gunakan kita punya handphone. Dan kita boleh buat call sebelum kita masuk rumah untuk kita disablekan alarm. Jadi untuk alarm ni, saya tak nak pasang dekat depan rumah, dekat belakang pintu. Tapi saya akan pasangkan dekat bilik ni. Ini memang bilik tempat saya study untuk saya buat kerja. So saya akan pasang kat sini. Mungkin saya akan mountkan dekat rak ni sebab lebih mudah. Kita gunakan taping screw je. Saya akan pasangkan kat sini. Okey, untuk pasangkan bracket ni mudah je, tak payah tebuk pun. Cuma letak je taping screw. Dan lagi satu, dekat bracket ni pun sebenarnya pun ada sensor juga. Sensor ada dekat dalam ni. Kalau kita dah sangkut ni, kemudian ada orang nak curi kita punya hose ni pun, alarm akan trigger juga. Untuk power, kabel micro USB. Okey, dah hidup. Kalau kita tengok dekat security hose ni, kita dah nampak signal bar kat sini. Maksudnya kita punya hose ni dah connected dengan network telco. Tak kisah kita nak gunakan Maxis ke, Celcom ke, Digi, tak kisah. Dan kita tak perlu nak gunakan SIM card 3G, 4G, 5G, tak perlu. Cuma perlukan SIM card yang 2G saja sebab kita nak guna untuk hantar SMS dan untuk buat call saja. Dan yang menariknya, tak perlukan data dan internet untuk buat call dan juga SMS ni. Okey, untuk memudahkan kita nak configure, nak set up kita punya alarm ni, kita akan gunakan app daripada BlissWolf. Okey, kita pergi dekat Play Store. App, kita search. Ni ada BlissWolf. Okey, yang ni BlissWolf. Kita install. Dah siap install, just klik open. Okey, untuk first time kita nak gunakan app ni, kita kena sign up, kita kena register dulu. Just agree. Kemudian dekat register ni masukkan email, kemudian klik pada get verification code, dia akan hantar kod kepada email.
kemudian kita masukkan kod ke dalam ni, kemudian kita akan set password apa semua. Benda tu simple saja. Saya dah ada account, saya akan login dengan saya punya account. Bila dah login, dia akan keluar ni, yang ni optional, access to data, disallow, kemudian go to app. App kita ni dah ready. Sekarang kita dah boleh add device. Device yang pertama kita add adalah kita punya alarm system ataupun kita punya security host. Okey, sekarang ni apa yang kita nak buat? Kita nak add kita punya host ni ke dalam kita punya app yang install tadi. Okey, syarat untuk kita add ni, kita kena pastikan handphone kita ni dan juga host ni mesti berada dalam network yang sama ataupun connected pada wifi yang sama. Handphone kita memang dah connected pada wifi sebab kita dekat rumah. Dan sekarang ni apa yang kita nak buat, kita nak bantu kita punya host ni untuk connect kepada wifi dekat rumah ni. Jadi apa yang kita kena buat sekarang ni, kita kena tekan button wifi dekat bawah ni selama 7 saat. Okey, bila kita dah tekan selama 7 saat, dia akan berkelip lampu biru kat sini. Kemudian barulah kita tekan add device ni. Okey, dekat app ni kita pilih sensor alarm dalam kurungan wifi. Allow. Okey, sekarang dekat sini dia akan keluar SSID ataupun nama wifi yang saya gunakan. Jadi saya cuma masukkan password. Sekarang ni apa yang kita set ni sebenarnya, kita tolong setkan untuk kita punya host ni. Kemudian kita klik next. Okey, dah added successfully. Kita dah siap addkan kita punya host ke dalam kita punya apps ni. Jadi sekarang ni kat sini just klik done. Di offer untuk kita test notification, just test. Okey. Okey, sekarang ni kita dah boleh kontrol kita punya alarm ni dengan menggunakan handphone ni saja, menggunakan app tadi. Jadi kita boleh kontrol, kita boleh disarm, kita boleh arm. Kemudian kita boleh tekan panic button ataupun SOS. Kejap lagi kita tekan. Bunyi dia memang kuat. Sekarang saya cuba untuk arm. Arm ni ada dua, arm away ataupun home arm. Arm away ni ataupun away arm ni maksudnya kalau kita nak tinggalkan rumah, kita klik pada away arm. Kalau kita duduk dekat rumah tapi kita nak onkan alarm supaya dia boleh detect kalau orang buka pintu ataupun buka tingkap, kita pilih home arm. Dan kalau kita pilih home arm ni, dia akan disablekan motion sensor. Sebab bila kita dekat rumah, kita bergerak, dia akan trigger alarm. Jadi kalau home arm ni, motion sensor dia tak akan berfungsi. Sekarang saya cuba untuk home arm. System armed. Okay. Kita dapat notification. Kemudian away arm ni kalau kita ni kalau untuk kita nak keluar dari rumah, ada notification. Kita akan disarm. System disarmed. Okey, sekarang saya akan cuba untuk tekan button SOS, sama ada tekan kat sini ataupun tekan kat sini, sama aja, kita akan dengar bunyi dia punya siren tu. System disarmed. Memang kuat. Okey, bunyi dia memang kuat. Jadi sekarang ni saya akan matikan dulu kita punya siren ni. Biar dia akan detect alarm tapi siren takkan bunyi. So kita pergi dekat setting dan dekat sini kita boleh pilih alarm sound. Kita disablekan alarm sound. Jadi kita cuba tekan lagi sekali SOS. So dia takkan bunyi tapi kita akan dapat notification. Sistem dah ready, app pun dah ready. Sekarang ni kita nak tambah sensor. Ini contoh door ataupun window sensor. Nak tambah sensor ni memang mudah saja, jangan risau. Ini dia punya sensor. Dekat dalam memang dah ada bateri. Jadi saya akan keluarkan cover ni, kita buang pelapis dulu. Pasangkan balik. Okey, untuk kita tambah sensor ni, klik pada accessory, detector, simbol tambah ni. Bila dah keluar macam ni, kita ambil kita sensor ni, kita okey, dah detect. Dan kita akan test away arm. System armed. System armed. Sistem arm, kita tunggu habis dulu. Okey, countdown ni sebenarnya sama macam alarm biasa untuk kita keluar pada rumah. Bila dah habis countdown ni, alarm akan ready. Okey, alarm dah ready. Saya akan cuba. Okey, dah detect.
Okey, dah detect tadi. Seolah macam pintu ataupun tingkap dibuka. So, kita akan pasangkan kita punya sensor ni pada pintu. Kemudian ada lagi dua aksesori yang kita boleh tambah dalam alarm sistem ni. Yang ni adalah motion sensor. Yang ni adalah kita punya remote untuk kita arm dan disarmkan kita punya sistem alarm ni. Kat sini pun ada juga button SOS. Dan proses untuk kita add aksesori pun sama juga. Kita pilih dekat aksesori. Kalau untuk motion sensor ni, kita pilih dekat detector. Kita tekan button tambah. Dan untuk remote, kita pergi pada remote dan kita tekan butang tambah. Proses dia sama juga macam mana kita masukkan door sensor tadi. Jadi nampaknya sampai setakat saja untuk video kali ini. Jangan lupa like dan subscribe YouTube channel Koplo Indonesia. Jumpa lagi. Assalamualaikum.